5 सीड्स जो हेयर फॉलिकुलर रीजेनरेशन के लिए प्रूवन हैं। आइए आज हम उन 5 सीड्स के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट सीड, जिसके बारे में काफी ज्यादा रिसर्च हो चुकी है, ढेर सारे रिसर्च पेपर्स आपको ऑनलाइन मिलेंगे, बहुत सारा डेटा मिलेगा, वो है पंपकिन सीड। हम सब घरों में कद्दू या काशीफल या पंपकिन की सब्जी बनाते हैं, बट उसके सीड्स तो फेंक ही देते हैं। वी डोंट नो हाउ टू यूज देम। बट देन जब हम उन सीड्स को बेटर करके, क्लीन करके यूज कर, तो उसकी रिसर्च में पता चला है दैट इट इज अ लो पोटेंसी 5 अल्फा रिडक्टेज इनहिबिटर। उस ब्लॉकिंग एक्शन की वजह से जो मेल पैटर्न, फीमेल पैटर्न हेयर लॉस है पेशेंट्स में, उसमें कमी आती। इट इज नॉट एट ऑल एज इफेक्टिव एज फिनेस्टराइड, क्योंकि उसकी इफेक्टिवनेस इज अराउंड 60 to 70%, बट इनकी इफेक्टिवनेस इज अराउंड 20 to 30%, which is yet quite a lot. So this pumpkin seed, how is this so useful? Because it contains a compound called beta-sitosterol. It is a plant sterol which is in the pumpkin seed. Though it is not as effective as finasteride, but it has no side effects. एंड आप खाने के साथ जब इसे लेते हो तो ये प्रॉपरली अब्सॉर्ब होके आपको हेल्प करता है। यू कैन सी इन द रिसर्च पेपर जो अभी आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा है, द इफेक्टिवनेस ऑफ पंपकिन सीड इन एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया। द प्रोटोकॉल वाज दैट पंपकिन सीड ऑयल वाज गिवन एट अराउंड 400 milligram daily, and the result was that hair growth was increased by about 40% in the pumpkin group rather than placebo, where it increased by 10%. So interpretation क्या निकला? Beta sitosterol along with zinc, along with magnesium and other things जो आपको pumpkin seed से मिलता है, it improved the hair growth, significantly blocking the DHT in DHT related hair loss. So pumpkin seeds, as you can see on the screen now, it contains zinc, manganese, magnesium, copper, phosphorus, beta sitosterol, tryptophan and arginine. Now how to consume these seeds? एक तो ये कि हम जो बाजार में रोस्टेड pumpkin seeds आते हैं उनको कंज्यूम करें। उनमें थोड़ा सा न्यूट्रिशन कम हो जाता है बिकॉज दे आर रोस्टेड ऑन दी हाई हीट। अगर हम पंपकिन सीड या किसी भी चीज को हाई हीट में रोस्ट करें मोर देन 120 डिग्री सेंटीग्रेड, सर्टेन न्यूट्रिएंट्स आर लॉस्ट। सो द बेस्ट वे टू कंज्यूम पंपकिन सीड इज आप उसे रात में भिगोएं, सोक्ड ओवरनाइट, एंड देन यू कंज्यूम इट इन द मॉर्निंग। उसका एक एडिशनल बेनिफिट है, सीड्स एंड नट्स दे यूजुअली कंटेन फाइटेट्स, तो ये फाइटेट्स कम हो जाते हैं, उनकी इफेक्टिवनेस कम हो जाती है वंस द सीड इज सोक्ड। सो उनकी अवेलेबिलिटी टू द बॉडी, उनका अब्सॉर्प्शन, उनका असिमिलेशन इज इम्प्रूव्ड। कितना कंज्यूम करना है? ऑप्टिमल अमाउंट वुड बी अ स्मॉल हैंडफुल, जैसे अराउंड 120 सीड्स जो आप ओवरनाइट सोक करें और सुबह लें। बेस्ट टाइम ऑफ कंजप्शन इज ऑफ कोर्स मॉर्निंग बिकॉज जिंक बायो अवेलेबिलिटी इज मोर इन द डे टाइम डाइजेशन एंड इट्स गुड टू बी टेकन विद फूड। व्हाई? बिकॉज द फैट soluble things here are properly absorbed with the fat available in the food. An important thing to note here is, though pumpkin seed is a good DHT blocker, because the potency is quite less than finasteride, तो finasteride tablet लेते हुए आप pumpkin seed ले सकते हैं। And then along with the 4 other seeds जो हम अभी discuss करेंगे, taking pumpkin seed along with those seeds together works synergistically. So it is good if you take a mix of the seeds along with the medication your doctor has given. Now comes the second seed. The second seed is flax seed. Flax seed is very special because it is one of the primary sources of vegetarian food जिसमें ALA है, alpha linoleic acid, जो कि omega 3 का part है. Not only that, it contains lignans also. Now why omega 3 ALA is important? Because it is an essential amino acid. हमारी body इसको नहीं बना सकती. Now these are the 2 major compounds of flax seed जो हमारी body को help करते हैं. सबसे पहले हम बात करते हैं ALA की. Alpha linolenic acid body में इसको EPA and DHA में भी कन्वर्ट कर देती है, जबकि ये 2 चीजें मेनली फिश कंपाउंड से मिलती हैं। सो बीइंग वेजिटेरियन, अगर मेरी बॉडी ALA से EPA एंड DHA बना रहा है, इट्स वेरी गुड। 5 to 10% तक बन जाता है, which is much more than what we had expected. Lignans are weak phytoestrogens. Not only that, जब they are also anti-inflammatory and pro-anagen signaling for the hair. हेयर को सिग्नल करते हैं तुम स्टर्डी रहो, एनार्जन फेज में रहो। सो हेयर की प्रॉब्लम जो फ्लैक्सीड सॉल्व करता है वो क्या क्या है? नंबर 1, स्कैल्प में इन्फ्लेमेशन को कम करता है। मोर एंड मोर रिसर्चेस आर नाउ कमिंग आउट सेइंग दैट इन्फ्लेमेशन ड्यू टू एनी रीजन व्हाटसोएवर इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स इन स्कैल्प्स व्हिच शो मिनिएचराइजेशन, थिनिंग ऑफ हेयर, शेडिंग ऑफ हेयर। अगर फ्लैक्सीड खाने से इन्फ्लेमेशन कम हो रहा है, इट मींस द सराउंडिंग मिल्यू, द हेल्दी मिल्यू इज देयर नाउ, जिससे हेयर रूट स्ट्रेंथन होगा। So the follicle gets a stability signal to stay in the anagen phase. The result is follicles recover very fast on treatment.
supplement. Now what flax seeds contain? अब अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं फ्लैक्स सीड्स में क्या क्या है. ALA है of course, अल्फा लेनोलेनिक एसिड, लिग्नेंस है, मैंगनीज है, विटामिन B1 which is thiamine वो है, मैग्नीशियम है, फाइबर है. Once again, because flax seeds are so special, let me enumerate the good impact on hair and scalp. Number 1, इन्फ्लेमेशन कम करते हैं स्कैल्प के ऊपर. स्कैल्प के ऊपर इन्फ्लेमेशन जब कम होता है तो हेयर स्टर्डी एंड बेटर होता है. नंबर 2, एनार्जन एक्सटेंशन सिग्नल देते हैं फॉर द हेयर टू स्टे इन द एनार्जन फेज. एंड नंबर 3, फाइबर इन द फ्लैक्स सीड, इट इम्प्रूव्स द स्कैल्प माइक्रोबायोम. स्कैल्प माइक्रोबायोम इज समथिंग जिसके बारे में बहुत ज्यादा बात नहीं होती, जबकि इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. द गुड हेल्दी माइक्रोबैक्टीरिया जो हमारे कमेंसल्स हैं उनको इम्प्रूव करने में फ्लैक्स हेल्प्स. नाउ हाउ टू कंज्यूम दीज फ्लैक्स सीड्स? व्हाई इट इज क्रिटिकल? बिकॉज इट एक्चुअली मैटर्स कि आप फ्लैक्स सीड्स कैसे खा रहे हो. सी द मोस्ट कन्वीनियंट थिंग इज यू बाय फ्लैक्स सीड्स एंड यू स्टार्ट मंचिंग in between the food as a snack. If you do that, more than 50% remains undigested, though it forms a part of fiber, but आपको उसके beneficial components नहीं मिल पाते and it passes out as a wastage. The second way how you can have it is you ground them. आप उनको grinder में चला लें freshly at home, या आप powder बाजार से ले लें and then you refrigerate it. So it can oxidize and it can reduce inactive components in 2 weeks if it is exposed to air. So the best thing would be you grind them, you add it to your food, your oatmeal, your pudding, whatever you're making, but do not cook it. अगर आप cook करेंगे तो you'll destroy the ALA. Optimal amount is around 15 grams daily. So 1 big spoonful of flax powder would be enough. You can split the dose half and half, morning, evening, and it needs to be taken with food because the fat in the food is critical for its absorption. So now you also understand that you need to have some fat in the food. That is why age-old concept है कि आपको 1 चम्मच घी जरूर खाना चाहिए अपने food में, अपनी meal में, गाय का शुद्ध घी. Besides, you can take different ऑयल्स जैसे हेल्दी ऑयल्स, ऑलिव ऑयल्स, जो भी आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं. आप एनी फॉर्म ऑफ फैट विच इज गुड फॉर योर हेल्थ यू शुड टेक इन ऑप्टिमल डोजेस ऑफ कोर्स. Okay, now a few pointers. Number 1 is that you can take flax seeds along with the finasteride or the medication you are already taking. There is no interaction which is in a bad form. It is synergistic. It is good. The second thing is if you are already taking the fish source, you can take that because the other one, the DHA and EPA, they are better sources of omega-3 than this one. Why? Because ये एक vegetarian source है जो कि जो लोग strict vegetarians हैं उनके लिए बहुत matter करता है. अगर आप दूसरे sources ले सकते हो, well and good. Hi, my name is Dr. Preeti Saraswat. I'm an American board certified hair transplant surgeon. Today we are talking about the 5 important seeds which are very important for your hair growth. After seeing many patients of hair loss and hair transplant in my career, we wanted to guide you regarding the hair loss treatments, the medical treatments, as well as the food which is important for you. Also the nutraceuticals. So this is one of those series. So seed number 3. Seed number 3 is sesame seeds. Sesame seed is the mineral bomb. It is full of minerals. The components, the ingredients, I'll just tell you. तो sesame seeds में सबसे important चीजें क्या-क्या हैं? Lots of them. Let us count. So calcium, number 1, which is very important for the structural things in your body, be it bones or muscles and so many other things, including the cellular structure. Second number, copper. Copper is so important for iron utilization, collagen formation, and so on. Third is zinc. Zinc is very important for cell division, meiosis, mitosis. Then comes magnesium. Magnesium we all know is very important for the night recovery. रात में जब HGH, human growth hormone secrete होता है, जो हम सबको पता है, about 75% of HGH is secreted during the night when you sleep. उसमें magnesium उसके साथ मिलकर हमारी body को heal करता है. Even DHT जो pent up हो जाता है दिन भर में, उसकी clearance भी रात में होती है. Then comes manganese. Manganese is important for connective tissues in our body. Phosphorus. Phosphorus we all know हमारी बॉडी में जो करेंसी है ATP. P stands for phosphorus. बिना phosphorus के ATP नहीं बनेंगे. So for power and protein synthesis हमको phosphorus चाहिए. Plus sesamin, sesamol, these are antioxidants which are very special to sesame seeds. So now you see there are so many synergistic formulas in the sesame seed. Calcium, magnesium, manganese, phosphorus, so many things together. They help our body to heal itself and to grow. Let's not forget sesamin. It's a lignin that enhances mineral absorption
absorption and provides DHT support. Now, what the research shows about sesame seeds? Number one, the research paper which you now see on your screen shows that sesame actually increases the hair growth by MAPK WNT signal pathway. इस तरह से तिल खाने से, sesame seeds खाने से हमें hair growth में benefit मिलता है. Second thing is, it is full of minerals. So you get a dual package. So many minerals along with some effect on DHT blockade. So 5-alpha reductase का थोड़ा blockage naturally sesame seeds करता है by its active compounds sesamin and sesamol. Now how to consume? इंडिया में traditionally हम तिल use करते हैं भोजन में. वैसे आप इसको raw chew कर सकते हैं. It will aid digestion also. And secondly, अगर आप इसको भिगोकर सवेरे खाते हैं तो it increases the enzyme bioavailability. So both ways it's good. The other thing you can do is you can consume tahini, which is something which everybody knows. जो hummus पसंद करते हैं along with falafel, they know what is tahini. It is a savory sauce of this sesame seeds. It is rich in nutrition but also high in calories. The other thing we all know is sesame oil. Sesame oil में oil ingredient, fat ingredient ज़्यादा है but a little low mineral content क्योंकि वो oil की तरफ ज़्यादा चला गया. So optimal amount could be around 20 grams daily, which is roughly 2 tablespoons. Best time to have it is during the daytime. One important thing to note here is that sesame allergy, though it is rare, but it is real. किसी को अगर तिल से allergy है, they should take care. We understand that managing vitamins, minerals, proper diet में आपको proper amount मिले, it can be very time consuming and very confusing. So we brought a hair grow kit for you, which is a part of S4 hair routine for your hair health. The Routinely S4 hair routine helps you understand your main 3 root causes for hair fall and supports effective hair growth through structured approach. Why I'm saying structured? Because it's actually a 4-stage treatment approach. Stage 1, stop. Halt the ongoing hair loss before doing anything else, before opting anything else. This is done when we try to reduce the inflammation on the scalp by different nutrients and nutraceuticals, and also we try to decrease the DHT component by different 5-alpha reductase blockers. Also, we try to give nutrients, nutraceuticals to help if you have any deficiency present inside your body. This is the fastest impact in 90 days. Stage 2 is stabilize. So once the acute crisis is over, by balancing the hormone and bringing the hair to an argent stage, we try to stabilize the hair growth which is happening now. We try to balance the hair which is shedding and the hair which is now growing. This is the actual reversal stage. Stage 3 is strengthen. So whatever we have achieved till now, we are now strengthening. We are making the hair sturdy so that they remain in the enargent phase for a longer period of time. Because previously तो आपको इतना लंबा समय thick hair मिल ही नहीं पा रहे थे. Stage 4 is sustain. So whatever we have achieved, we need to sustain it now. ऐसा नहीं हो कि hair वापस shedding phase में, telogen phase में चले जाएं. So this sustenance, this maintenance is done at a very low cost. It's like having just 2 pizzas. So this is a routine. That is why we call it routinely. You have to follow this routine in a proper way. So stages 1 by 1, S1, S2, S3, S4, they come after one another. किसी एक को skip नहीं कर सकते because hair grows in cycles. Now a word about routinely hair grow kit. These contain essential minerals and elements along with protein for your hair growth. जैसे मैंने आपको अभी बताया, आपको खुद से ये सब select करके लेने में बहुत difficulty होगी. That is why we made this kit for you. The dosing is scientifically matched with the hair requirements. Also different formulations for stages 1, 2, 3, 4 because not one size fits all. You can take a 5-minute hair fall quiz now. Seed number 4 is sunflower seed. Sunflower seed is actually an anti-inflammatory, antioxidant shield. It has got such good anti-inflammatory, antioxidant effect that sunflower के बीज हम use करते हैं hair को, scalp को improve करने में for the benefit they give us against the oxidative stress because oxidative stress is a major trigger of hair shedding. Now what sunflower seeds contain? Number 1 is vitamin E, tocopherol. ये एक powerful antioxidant है scalp में, which works with vitamin E and supports thyroid also. B6,
और pyridoxine. This is very helpful in amino acid metabolism. Linoleic acid, which is good for scalp membrane health. Copper, which pairs with iron. Manganese, magnesium, and phosphorus. Now, what hair problem does sunflower seed address? Number one, oxidative stress को कम करता है. ये oxidative stress आता कहाँ से है? Pollution से आता है. Even DHT से stress आता है. UV rays से आता है. Different chemical compound से भी आता है जो आप अपने हेयर पे, अपने स्कैल्प पर different shampoos, conditioners के तरीके से लगाते हैं. अगर वो आपको सूट नहीं करते तो what is the result of this oxidation? Actually, oxidation में reactive oxygen species बनती हैं जिनको ROS बोलते हैं. They start degrading the healthy material. Cell damage करते हैं, premature telogen ले आते हैं, strands को weak कर देते हैं. Vitamin E and selenium जो इसमें present है directly acts upon these ROS and they protect the follicle. Now since we have discussed sunflower seeds are a very good source of vitamin E, क्यों ना हम tocopherol विटामिन E के कैप्सूल्स ही खा लें, हमको सनफ्लावर सीड क्यों खाना है? So the thing is that tocopherol में एक particular compound है जो आप ले सकते हो. Naturally occurring sunflower seed contain all sorts of types like alpha, beta, gamma, delta, all forms of natural mixed tocopherols. Also मान लीजिए आपके पास सारे mixed tocopherol का कैप्सूल है तो उसमें और सनफ्लावर सीड में क्या डिफरेंस है? सनफ्लावर सीड्स कंज्यूम करने पर आपका डाइजेशन बेटर रहेगा बिकॉज उसमें फाइबर भी है एंड द absorption of vitamin E from natural sources is 2x than the synthetic ones. So it is 2 times better than the synthetic capsule which you can consume instead of sunflower seed. Now how to consume? Sunflower seed में raw kernels, raw seeds consume करना is best. Slightly अगर आपने roast किया तो थोड़ा सा उसका nutrition कम होता है. अगर heavily roasted आपने लिए जो market में they are available in packets, then the nutrients in those kernels which are heavily roasted are quite compromised. So the best source is raw organic if you can get it in bulk from some place. What is the optimal amount? A small handful, 25 grams daily. Optimum time, you can have it very well as afternoon snack. आपको अच्छे से vitamin D मिलेगा in the rest of the day. For absorption, for good absorption of these seeds, I would say जो lunch के बाद थोड़ा सा food है जो absorb हो रहा है उसके साथ अगर आपने vitamin E वाले sunflower seeds लिए तो that fat would be sufficient for the absorption of the minerals and fats in these sunflower seeds. So afternoon snack is good. Now we can talk about the combination benefits of these 4 seeds we have talked about. Sunflower seed के साथ अगर आप flax seeds लेते हैं तो omega 6 और omega 3 का combination benefit मिलेगा जो कि anti-inflammatory synergy है. Then sunflower के साथ अगर आप sesame seeds लेते हैं copper, selenium, vitamin E इकट्ठे मिलेंगे आपको. Sunflower seeds के साथ आप pumpkin seeds लेते हैं तो vitamin E and zinc. So membrane protection and cell division. So these synergistic combinations are helpful to you and your hair health. Seed number 5 is fenugreek, methi dana. सबको पता है methi dana is good for health. Not only when it is taken orally, but also people use it as scalp mask or methi dane ka water they use to spray with different other things like curry leaves for conditioning. अभी हम बात करते हैं oral खाने की, like if you consume fenugreek या methi dana, what is good for you? So it is full of diosgenin, which is a plant-based steroid. This helps in pro-anagen signaling. Hair को anagen phase, मोटे अच्छे phase में रखने के लिए help करता है. Second thing which is good in methi dana is galactomannan, which is a soluble fiber. It helps in gut microbiome health. Also, methi is good in protein, not to mention iron, magnesium, zinc, manganese, flavonoids, antioxidants, copper, trignolenin, which is actually an alkaloid which promotes hair growth directly. आइए बात करते हैं diosgenin के बारे में, which is a plant-based steroid. See, this does not decrease the DHT level. DHT के बनने में, उसके blocking में कोई रोल नहीं है, but it acts as one of the estrogen compounds. So it binds to estrogen receptors in dermal papilla and it helps improve the hair health in this way. And it signals the hair to get into anagen phase. So it works synergistically. Finasteride अपना काम करेगा, दूसरे seeds जिनमें DHT blocking mechanisms हैं वो अपना काम करेंगे, मेथी दाना fenugreek अपना काम करेगा. So what all hair problems does fenugreek solve? Number 1, hair की anagen phase को बढ़ाता है, telogen phase को कम करता है. Number 2, it is full of protein and iron जो hair को strength देता है, nutrition बढ़ाता है, oxygen की supply बढ़ाता है. And number 3, scalp का micro circulation भी better करता है, increases the blood flow to all the hair follicles.
follicles. What is the optimal amount? So 1 tablespoon of raw seeds, यानी around 15 grams daily. इसको आप soak करके, which is an age-old practice in many Indian homes, रात को मेथी दाना भिगोया, सुबह उसका पानी भी पी लिया और मेथी दाना चबा के खा लिया. This improves your hair health along with your other metabolic improvements. Best time is during the daytime. Consistency is one of the major factors कि ये सारे seeds आपकी body में कब act करेंगे, जब आप इनको consistently लेंगे. अगर किसी भी चीज का हमको अपनी बॉडी में रिजल्ट देखना है तो 6 to 12 वीक्स हमको उस काम को करना चाहिए, जिससे हमें उसका बेनिफिशियल रिजल्ट देखने को मिले. डू चेक द routinely link in the description below and take the 5-minute quiz now. The 16 minerals which your hair needs. अगर आपको पता करने है, you can click the link on the left, and if you want to reverse your hair loss in 4 steps, you can click the link on the right.